Siema, wracamy z drift projektem po małej przerwie. Niestety nie wyrobiłem się na zawody. Musieliśmy po prostu ogarnąć nowy podnośnik, bo jak wiecie już stary się zepsuł, do tego trzeba było przygotować Pawła auto, dzika, aby chociaż on pojechał te zawody, więc jakby poświęciliśmy czas na te różne inne rzeczy i dopiero teraz możemy wrócić do składania mojego samochodu. Co jeszcze? Aktualnie się pakujemy z Pawłem i lecimy do Interraili po graty. Dojechaliśmy właśnie do Interraili. Idziemy po nową garść gratów do kuby auta. Dużo flipsów przyszło na Bamomo, fajna sprawa, ale niestety nie będę jej montował. Już w międzyczasie dostałem od nich nawę, ale quick release do kolumny kierowniczej, gdzie musiałem wspawać wieloklin. I drugi element jest taki, mamy tutaj taką opcję, że wyczepiamy całą kierownicę z wieloklinu, co będzie ułatwiało mi wsiadanie do mojego auta, ponieważ mam klatkę, jak wiecie, taką naskarową, a nie zwykłą. Nie ma krzyża, jakby był krzyż, to by się wygodnie wsiadało, ale niestety musiałem, musiałem zastosować taką nabę. Ta naba idzie do zwrotu, niestety. Kolejna smycza do zabawy. W międzyczasie też dostałem od Interraili firmy EcoMaster termopary, 2 sztuki. Pokażę wam, jak wygląda, taka wpakowana już. Je wkręcamy w wydech, żebyśmy mogli wiedzieć, jaką mamy temperaturę spalin. Świeżyneczka. Polecam w kierowniczki RRS-a. Są bardzo spoko, nie gną się, wykonanie i cena naprawdę są na fajnym poziomie, więc możecie wsadzać do swoich aut śmiało takie kierownice. Sprawdzony temat. Paweł też ma w swoim dziku taką kierkę. Mi dużo czasu nie zostało, więc biorę się do pracy. Muszę zakasać rękawy, cisnąć temat, bo naprawdę nie zostało dużo czasu. Dorobiłem jeszcze przewody różnego rodzaju, olejowe, w stalowym oplocie, do spływów oleju i do wspomagania, i ogólnie wszystkie przewody będą zakute. Znaczy są zakute i są w oplocie stalowym, więc to też wam pokażę. Jak widzicie, dzisiaj nadszedł czas, żeby zamontować pedalboxa. Pedalbox jest z firmy Tilton. Tutaj już go odpakowanego, wstępnie pomocowanego, bo musiałem zrobić podstawę, jakieś takie rzeczy. Musicie pamiętać, że jak zamawiacie z Tiltona pedalbox, to jeszcze dodatkowo trzeba zamówić mocowanie na linkę gazu. Ja tego nie zrobiłem wcześniej, to dopiero teraz doszło. A nie, to nie jest to. To jeszcze jedną paczkę muszę znaleźć. To jest brake bus. I to sobie przykręcamy na przykład do deski. Możemy sobie ustawiać tym pokrętłem w lince. Tu jest linka. Ustawiać sobie na przykład z nogi, jaki ma być nacisk na przód czy tył. Większy czy mniejszy. Do tego mamy jeszcze też te rzeczy, takich jak te, czyli pedały. Znalazłem małą zaginioną paczkę. Taki mały wynalazek. Jest bardzo ważny i potrzebny, ponieważ dzięki niemu będę mógł przymocować linkę gazu. Wszystko jest na małych unibolach zrobione.
wracając do kolumny kierowniczej, wam pokażę, o co chodzi. Mamy wieloklin. Wieloklin wspawałem już ostatnio. U tokarza też przetoczyłem sobie wnętrze, żeby był ładnie ciasno wspasowany. Później wspawany. O, teraz siedzi. Jest naprawdę solidne rozwiązanie. Kierownica na pewno mi nie odpadnie. Tfu, tfu. Ściągamy, pyk. I kierowniczkę sobie odkładamy. Mogę sobie śmiało wysiąść z auta. Kolektory niejednokrotnie przewijały się w naszych odcinkach. Były prawie skończone, więc nadszedł czas je skończyć. Kolektory mam gotowe już finalnie. Wspawałem tuleje do termopar. Będą dwie termopary na obu kolektorach, w sensie na obu kolektorach po jednej termoparze, żebym mógł kontrolować w miarę jaka jest temperatura spalin. One będą tutaj wskręcone jak najbliżej turbo, żeby też nie dostawały aż takiej temperatury. Teraz muszę wkręcić je, po czym będę obwijał je bandażem. Bandaż mam firmy Power Sprint z Interraili. Przysłali mi chłopaki taki piękny bandaż. Więc zaraz będzie zabawy troszkę. Obwinę to na mokro i w rękawiczkach, bo to strasznie swędzi. Do tego są potrzebne nam opaski z nierdzewki. Muszą być z nierdzewki, bo nierdzewki tak szybko szlak nie trafi od temperatury. Wkręcamy sondy, musi być podkładka miedziana. Jezu, to się kameruje. Musi być grzeczne. Jo, weź sobie od tego bandaża, tak dotykaj rękami. Dobra. Czas się zabrać za zaślepkę kolektora, gdzie będą zamocowane podciśnienia. Teraz wam pokażę, jak wygląda stara zaślepka z tyłu kolektora. I teraz możecie sobie zobaczyć, czym się różni mniej więcej oryginał z customem. Zrobiłem sobie zaślepkę z tyłu do kolektora. Tu przyjdą krótce, gdzie będziemy mieli podciśnienia. Jak widzicie, właśnie dostaliśmy nowy podnośnik od firmy PHU Szczepan, za to dziękujemy bardzo, zabieramy się za robotę. Podnośnik stoi na swoim miejscu, jest nowy. Jak wiecie, już w poprzednim odcinku ogłosiliśmy, że zepsuł nam się stary. Z pomocą nam przyszła firma PHU Szczepan, która ma całe wyposażenie warsztatów. Czegokolwiek potrzebujecie, to możecie sobie od nich zamówić. Wszystko mają na stanie. I co jest najfajniejsze i najważniejsze, bardzo szybko dostarczają towar, który się u nich zamówi. Ogólnie my otrzymaliśmy podnośnik firmy ATS, dwukolumnowy, hydrauliczny. Możecie sobie zobaczyć, jak on wygląda. Tu mamy cały panel sterowania. Jeździmy sobie do góry, w dół. Są też blokady i blokady nie są ręczne, tylko elektroniczne, co bardzo upraszcza robotę. Nie trzeba włazić pod auto i ich odblokowywać, tylko sobie wciskamy guziczek, pyk i auto zjeżdża. I tak samo jak podniesiemy auto, w ten sam sposób blokujemy samochód. Sam się opuszcza i blokuje. Tutaj mamy zbiornik na płyn hydrauliczny i cały podnośnik jest postawiony na ramię i prezentuje się tak.
Tutaj mamy główny włącznik zasilania. Pyk. W tym momencie podnośnik już jest gotowy do użytku. Ok, polecimy teraz na koniec klasycznie z komentarzami Q&A. Przede wszystkim chcielibyśmy podziękować za Wasze wsparcie i w ogóle wszystkim ludziom, którzy zaoferowali nam pomoc w pożyczeniu, nie wiem, zakupie podnośnika. Odstąpieniu na parę tygodni, żeby skończyć Dokładnie. projekt. No fajnie, bardzo, bardzo miło i buduje w sumie. Lecimy z pierwszym komentarzem. Jest to komentarz od Szymon. Za ile około miesięcy projekt będzie ukończony? No, pytanie do mnie. Ogólnie nie jestem w stanie Wam odpowiedzieć troszkę na to pytanie, ponieważ nie wiem dokładnie kiedy skończy ten samochód, a aktualnie mam mały problem z budżetem, bo potrzebuję jeszcze zdychę albo i więcej, bo nie mam jeszcze reszty części. Trzeba poświęcić przy budowaniu bardzo dużo czasu, z czasem też ostatnio jest kiepsko, mamy bardzo dużo roboty i zobaczymy. Dokładnie tak. Następne pytanie. Ile razy wyjmiecie serducho z BMW? Napisał Dawid BMW. No to jest zabieg w sumie raz w tygodniu średnio jest wyjmowany, silnik i wkładany. A ogólnie całościowo to... Nie wiem, już na pewno z 15 albo 20 razy go wyciągałem i wkładałem, a teraz ostatecznie chciałbym go już nie wyciągać, ale i tak wiem, że jeszcze go muszę co najmniej raz wyciągnąć. No bo jest jeszcze chociażby co paliwowka i elektryka, przy czym w sumie dobrze było mieć dostęp do silnika. Do paliwowki, do elektryki może akurat nie muszę tego wyciągać, ale jest kilka rzeczy, które muszę jeszcze dorobić, bo nie zrobiłem, więc bardziej w tym kierunku bym wyciągał silnik. No to teraz kolejne pytanie od Klosio24. Tak czysto teoretycznie, bo się do końca nie znam na temacie. Czy chłodnica oleju przed IC, czy intercoolerem, nie grzeje za bardzo powietrza przez niego przechodzącego? Bo w końcu jakby nie było, temperatura oleju jest dość wysoka i w chłodnicy też będzie, a powietrze przechodzące przez nią będzie podgrzane i nie będzie chodzić IC. Może się ktoś w tym temacie wypowie i mi objaśni. Pozdro, super filmiki, oby tak dalej. Łapka leci. Myślę, że intercooler jest na tyle duży, że umiejscowienie chłodnic oleju przed nim nie będzie miało zbyt wielkiego wpływu na temperaturę powietrza, które będzie przez niego przechodzić. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jak chcecie być na bieżąco, wbijajcie na Facebook, Instagram. I subskrybujcie nasz kanał. Elo. Pozdro. W tym odcinku, jak i pewnie może i w jakichś innych następnych, możecie zobaczyć ujęcia ze starym podnośnikiem jeszcze, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że montujemy te filmy z lekkim opóźnieniem.